November 13 Folketingimut qinersinissami qineqqusaartut ilaannik apeqqarissaarnissami isiginnaarluarisi. Una toqqaannartumik aallakaatitsineq kalaallisut qineqqusaartunik apeqqarissaarneq marluusut siulleraat. Apeqqarissaarnerit marluusut aappaat aqaguagu novembarip qulingiluaani ingerlanneqassaaq. Aqagulu qallunaatut ingerlanneqassalluni. Qinersisartunut ilisimatitsissutigissavarput TV-kkut apeqqarissaarnerup kingorna nalunaaqutaq 21.15-iminngaanniit, tassa qulingiluat qaangerlugit tanneq pingasuninngaanniit, qinersisartut qineqqusaartunut oqarasuaatikkut apeqqarissaarnissaminnut periarfissaqassammata. Nalunaaqutarlu qulingiluat qeqqaninngaanniit qulingiluat tungaanut apeqqarissaarusut imaluunniit apeqquteqarusuttut sianersinnaapput oqarasuaat 361666 atorlugu. Isiginnaarluarisi. Unnuk manna qineqqusaartut uku pulaartorivagut. Atassumminngaanniit Jensine Berthelsen, Demokraatiniit Eva Marie Petersen, Siumumiit Doris Jakobsen, kiisalu Inuit Ataqatigiinniit Sofie Rossen. Tikilluarit tamassi. Apeqqut siullerpaaq tamassinnut aallarniutiginiarpara. Partiimi allami qineqqusaartoq kina qineqqusaallaqqinnerpaava maannamut? Jensine. Uanga maannamut misigisakka naapertorlugit, oqaatsinik, kusassakkanik aammalu isumaga naapertorlugu, imaqarpianngikkaluartunik assut Siumukkut pikkoripput. Taanna nasaarfigisariaqarpara, imaat innuttaasunik qarmaaniarsinnaassusiat, tassuuna pikkoriffigigamikku naak massa oqariartuutaat ersarlukkaluarlutik oqallorissaarlutik assut qineqqusaarput. Demokraatini Eva Maria kina? Oqarsinnaanngilara kinerpiaq, kisianni aamma Jensinetulli isumaqarpunga Siumukkut assorsuaq kusanartumik oqaluttut. Kisianni suliaqarsinnaanera apeqquserneqartorujussuuvoq. Doris, Siumumi immaqa isumaqarpoq Demokraatit Atassutikkulluunniit qineqqusaallaqqinnerpaasut, aa? Naa, nuanneqaaq taamatut tusarlugu, Siumukkut qineqqusaallaqqittuut nalilerneqarmata. Isumaqarpunga uagut aamma aallartikkattali qineqqusaarluta Ilulissani imaat Atassutikkut aallartinnermi puupassaaralutik ingerlaannaq aallartittarnerat taanna malunnartorujussuusoq. Tassani Emilia Olsen uanga maluginiarpara taamatut sakkortuuliorsinnaassuseqartoq. Jaami Sofie Rossen, kina partiini allaninngaanneersoq pikkorinnerpaava maannamut? Oqaatsiuminaatilaarpara una pissutigalugu, tusarnaarlugit tamarmik tassa oqariartuutaat soorunalimi ila imaannaannginnami oqariartuutit. Taava tusarnaarluarlugu kisianni uanga aamma maluginiarpara Emilia Olseni sakkortoorujussuarmik oqariarsinnaasoq. Taavalu aamma soorlu eqqunngitsunik aamma pikkorilluni oqariartuuteqarluni upperinartumik. Taanna tassa ulorianalaartorujussuuvoq taamatut saqqummiussarnera. Qujanarujussuaq. Taava Siiva? Allaatigut avannaani suleqatigiissitap nalorninartorsiutaalersinnaanera Folketingimut qinersinerup kingorna. Atassummiit Demokraatiniillu taanna annertuumik eqqartorparsi Jensina. Allaatigut avannaani suleqatigiiffiup taamaatsinneqarnissaanut ilumut peqataaniarpisi? Tassa erseqqissaatigissavarput Atassumminngaanniit, uagut Folketingimi suliniarnitsinni pingaartilluinnaratsigu suleqatigiinneq nunatta Danmarkillu akornanni pitsaasoq tunngavisseeqataaffigissallugu. Atlanticup avannaani immikkorluinnaq, suleqatigiit immikkorluinnaq dagsordeneqarput, tassa anguniagaqarput nunatta Danmarkiminngaanniit avissaarnissaa. Atassumminngaanniit erseqqilluinnartumik uagut manna tikillugu oqariartuutigaarput, uagut torersumik namminersulernissarput suleqataaffigaarput, taamaattumillu taakkua Atlanticup avannaani suleqatigiittut imminnut taallutik naalakkersuinikkut anguniakkanik uniuillutik pisaqattaartarnerat peqataaffigisinnaannginnatsigu taamaattumik erseqqissumik nalunaarpugut uagut Venstrekkut Danmarkimi Folketingimi pissaaneqarnerpaat aammalu nunarput pillugu ersarilluinnartumik politikkeqartut qangali suleqatigisagut nangittumik suleqatigissavagut Folketingimut iserutta. Demokraatit aamma taamatorluinnaq oqariartuuteqartarput Atlanticup avannaani suleqatigiissitaliap atorunnaarsinneqarnissaanulluunniit alla oqariartuuteqarlutik. Ilumut? Tassa aallaqqaammut ila soorunami Demokraatit nammineerlutik imminut partiiupput. Taava taassuma saniatigut Konservativit suleqatiginiarlugit nalunaaruteqarnikuuvugut. Tassuunakkut pissutigivarput Folketingip iluani oqartussaaqataanerput ersarinnerusumik ingerlanneqarnerussammat tamaani teqeqqumik asuli toqquinnarata ingerlanissarput angorusukkatsigu aamma iluarnerutippoq. Pitsaanerpaajugami kalaallinniippaat Folketingip iluani qallunaat partiit akornanni taakku Konservativit suleqatigiuminartinnerpaagatsigu uagutsinnullu ammalluinnarmata taakku suleqatigissallugit. Doris, Atassutikkut Demokraatillu Folketingimi qinigaatitaqarleriataarpata Siumukkut Inuit Ataqatigiillu taarserlugit Atlanticup avannaani suleqatigiit taamaatsinnialereerpa, taava qanoq ingerlariaqqissavisi? Soorunami neriuutiginngilluinnarpara uanga Atlanticup avannaani suleqatigiinneq taamaatissasoq. Aamma neriuutigilluinnarpara aammalu upperalugu Siumut isissasoq Folketingimut. Tassami taamaammat isertoqanngeriataaluarpat. Isertoqanngeriataassagaluarpat taanna apeqqut akissagukku nunarput, isumaqarpunga annertoorujussuarmik annaasaqassasoq pissutigalugu Atlanticup avannaani suleqatigiiffik taanna aatsaat taamak ersaritsigisumik inuiaqatigiinnut kalaallinut sullissinera ingerlavoq aamma kalaallit Danmarkimiittut qanimut suleqatigivaat, kalaallit illui suleqatigalugit, ilinniartut qanimut suleqatigalugit aamma sulitillugit isumaqarpunga taanna periarfissaq iluatinnartorujussuusoq. Aamma Atlanticup avannaani suleqatigiiffiugaluarluni politikkikkut allanik soorunami suleqateqartarpugut, soorlu Socialdemokratinik allanillu. Isumaqarpunga taamaammat kalaallit partiiqatiginngikkaluarunilluunniit suleqatigiinnera ingerlasariaqartoq, imaanngitsoq Venstrenut milorujukkuni imaluunniit Konservativikkunut milorujukkuni taava immikkoorlutik sulissasugut. Isumaqarpunga partiiqatiginngikkaluarutulluunniit kalaallit ataatsimoortariaqartugut. Taassuma saniatigut aamma Savalimmiormiut naalagaaffeqatigigatsigit suleqatigisariaqarpugut. Nukittuneruvugut tassuuna ingerlalluta. Sofia Rosing, Kuupik maannakkut qinigassanngortinngilaq. Inuit Ataqatigiillu qinigaanngitsuugaluarpata Atlanticup avannaani suleqatigiiffimmut tassunga peqataalluarfigereerikkassinnut qanoq ilillutit taava suleqataaqqissavisi? Neriuutigisorujussuuara Inuit Ataqatigiinni sisamaasugut arlarput isissasoq. Tassami isinngitsuugaluarussi qanoq ilillutit taava suleqataasinnaassavisi? Soorunalimi tassa arlaatigut suleqataasinnaasariaqassaagut, nunarput Folketingiminngaanniit nunarput saqqummertarami, ila saqqummerami soorlu Doris oqaatigivaa aamma, tassa qanoruna, suliniutigisarput annertuut amerlasuut tassa saqqummernikuupput taavalu aamma imaaliinnarlugit katanneqarsinnaannginnamik ingerlaqqittussatut isikkoqarput. Taava aamma tassa kalaallit qallunaallu neriuutigisorujussuuara eqqarsaatigeqqissagaat imaat partiit Siumut Atassut taakku arlaat qinissagaat qinersinissamut. Aamma oqaatigisinnaavara soorlu maannakkut Savalimmiormiut ataaseq nunap avannarlernut suleqatigiiffimmi ilaanngilaq. Taanna partiimut allamut qallunaanut partiianut issiagoq. Taanna tusarneqarneq ajorpoq, oqaaseqarneq ajorpoq. Taamaammat isumaqarpunga ilumuunngitsoq tassa oqaatigisaraat Atassutikkut Demokraatillu Venstremut imaluunniit Konservativimut iseraluaruni taava tassa oqartussaasinnaassasut upperinngilara taanna. Atlanticup avannaani suleqatigiit ataatsimik kalaalertaqarpat sappata. Taavalu ataatsimik Savalimmiormiortaqassappata. Taava suleqatigiittoqarsinnaava taamatut, Arlassi? Suu, tassa soorunalimi tassa Atlanticup avannaani suleqatigiit tassaapput Savalimmiunut qinikkat taavalu Kalaallit Nunaannut qinikkat. Tassuunaatigut tassa suleqatigiinneq tassani aallartereerpoq. Tassa marluinnaagaluarussiluunniit tassa ingerlakkuttoorsinnaasutut isigivarsi. Ilaa. Ja. Soorunami uanga isumaqarpunga kalaallit konservativikkunniikkaluarpata, Venstreniikkaluarpata, uagullu Nordatlantisk Gruppemiikkaluarutta, kalaaleqatigiilluta sukkulluunniit suleqatigiissinnaasariaqartugut. Taanna kalaallinut sullinniarigut, taamaammat taanna pingaarnerpaatillugu Folketingimi isertariaqarpugut. Taanna apeqquserneqarsinnaanngilluinnarpoq. Kisianni aana ulorianartua, Konservativit Venstrellu nalunngilagut Dansk Folkepartimik kingullermik suleqateqartut. Taakkuuppullu Kalaallit Nunatsinnut asissuinerpaallutik aammalu pisuussutitsinnik iluatsissarnerpaallutik ingerlasut. Aamma Konservativit Selvstyrekommissionimi aamma taamatut ingerlanikuupput. Taanna isumaqarpunga ulorianartuusoq. Folketingimi partiini talerperliunerusumik tapersersuisuususi ilissi arlaatigut tigussaanerusumik Kalaallit Nunaannut iluaqutaasinnaasumik isumaqatigiissusiortoqartariaqanngilaa, soorlu arlaatigut kalaallit takusinnaasaannik, malugisinnaasaannik, suleqatigiinni Atlantic Avannaani suleqatigiinni ilaanianngikkussi. Eva Marie siulliulluni. Tassa aallaqqaammut oqaatigissavara Dansk Folkeparti, apeqqutiga akilaaruk. Puigorpoq. Arlaat tigussaasumik isumaqatigiissusiortoqartariaqannginnerpoq nunatsinnut iluaqutaasinnaasumik partiinut angisuunut tapersersuinersi iluaqutiginiarussiuk. Aamma tassami kalaallit inuiaqatigiit. Una erseqqissartuugassavarput. Konservativit taamatut isumaqarpat, taamatut taaseqataaniarpat soorlu Folketingip iluani ataatsimiinnermi aamma uagut peqataasariaqanngilagut, immikkuullarippugut, taanna ammasuuvugut, aamma Kalaallit Nunaanni Demokraatit saniatigut allanik isertoqarpat, soorlu ila isertoqassagaluarpat, taava soorunami aamma suleqatigiumallugu ammassuugut, kalaaleqatigigatsigit aamma taakkua suliniuteqarusummata uagut aamma suleqatigissavagut, taava saniatigut qallunaat dansk partiivinni arlaatigut suleqateqaraluarluta uagut angorusutagut annerutit pingaartittuassuugut. Ataas Tikkormiut ukiorpassuit qinigaatitaqarnikuupput Folketingimi ilaasortaatitaqarnikuupput siornatigut. Arlaatigut sooq piffiit nutaat atuutilerneranni ussernartorsiortoqarsinnaannginnerput Atassumminngaanniit soorlu Atlantikkut avannaani suleqatigiinnut ilanngunnissamut. Qinigassarivisiuk, imaluunniit pituttorsimavisi Venstremut? Naamerluinnaq, massakkut tuitsillugu erseqqilluinnartumik Atassumminngaanniit oqaatigereerparput sooq Atlantikkut avannaata suleqatigiiffianut ilanngunniannginnerluta. Naak massa neqeroorfigineqareeraluarluta aamma kingullermik Folketingimut qinersisoqarmat neqeroorfigineqarpugut, anguniagaannguaq allanngortinneqarpat naleqqussaasoqarpallu peqataasinnaanersugut. Kisianni Venstrekkunninngaanniit taama pikkunartigisut allaat ilissi tapersersuisuinnanngorlusi. Imaappoq, qangali. Venstrep nunatsinnut politikkia pitsaalluinnartuuvoq aamma suleqatigiinnitsinni Atassummi Folketingimi issiatitaqaraangatta ataatsimiititaliani pingaaruteqarluinnartunik inissaqartinneqartuaannarpugut. Illersornissamut ataatsimiititalianut, nunanut allanut sillimaniarnermullu. Sutigut pitsaappat? Tassami ila oqaluttuunniarsarigikkit-una, ataatsimiititalianut inissaqartinneqarpugut pingaaruteqarluinnartunut aamma Kalaallit Nunaanninngaanniit oqariartuutigut apuunneqartarput, Folketingimut Venstrekkut tamatigorluinnangajak aamma Atassumik tapersersuisartuupput. Taamaattumik uagut toqqissisimallutigilluinnarparput Venstrekkut suleqatigiinnera aamma maannamut. Aamma qujavunga Inuit Ataqatigiit kaammattuutigimmagu Atassutikkunni qinerseqqusilluni qujanarujussuaq. Qineqqusaarnutissinni, Jensina, Atassut qineqqusaarutaanni raatiukkut TV-kkullu aallakaatitinneqartumi, ilaatigut ersarilluinnartumik imatut oqariartuuteqarpusi: Nunarsuup eqqissisimanarnerusumik inooqataaffigilernissaa sulissutigiumavarsi Venstre peqatigalugu. Suu. Venstre, Konservativillu Dansk Folkepartillu amerlanerussuteqarlutik Irakimut Afghanistanimullu sakkutuulersuipput. Eqqissisimanarneq tassani anguneqarsinnaassagami? Tassa imaappoq, Venstrekkut taamatut aalajangernerat nunatsinni Inatsisartuninngaanniit illuatungilerneqarnikuuvoq, ataatsimoortunik Inatsisartuninngaanniit illuatungilerneqarnikuuvoq. Kisianni aamma Danmarki aamma suleqateqarpoq nunarsuarmi allanik, soorlu USA-kkut tuluit nunaat allallu suleqatigalugit nammineerluni aalajangersinnaatitaavoq, soorunami sunniuteqarsinnaanerput taamanikkut annikitsuararsuusimavoq aamma uagut ilaasortaatitaqannginnatta Folketingimi. Kisianni uagut Folketingimi ilaasortaatitaqalerutta sorsunneq tunulliullugu eqqissisimanarnerusumik inuusoqalernissaa sulissutiginiarparput, tassa taanna neriorsuutigisarput inuiaqatigiinnut kalaallinut. Tassa soorunami sulissutigissavara. Folketingimi nunatsinninngaanniit ilaasortaatitaqarneq soorlu partiimut arlaannik aalajangersimasumik pituttoraanni mikisuararsuanngortarpoq kalaallit ilaasortaatitaat partiimik angisoorujussuarmik sunniuteqarpiarsinnaajunnaarluni, allaat nilliagaluarassi, sakkutuulersuinissamut illuatungiliuttutut tusaneqarasiluunniit. Morsutiinnartoqarnavianngilaq, oqareerpunga ataatsimiititalianut pingaaruteqarluinnartunut Atassut inissaqartinneqartuaannarpoq Venstre suleqatiginerata, Venstrep suleqatiginerata kingunerisaanik. Taamaattumik naatsorsuutigilluinnarparput innuttaasut qinerpatigut soorunami aamma Venstrekkut naalakkersuisuutitaqaqqilerpata aamma uagut pingaarutilinnik ataatsimiititaliani ilaatigut aamma illersornissamut ataatsimiititaliami sunniuteqaqataanitsigut pinngitsoornata eqqissisimanarnerusumik nunarsuup inuuffigineqarsinnaanissaa anguniarlugu sulissutiginnittussaavugut. Imaappoq qalaserput kisiat isiginnagu nunatsinni sunniuteqarsinnaanerput nunarsuarmioqatitsinnut atorluartariaqarparput aamma danskillu kalaallillu suleqatigiilluarnera toqqammavigalugu ukiorpassuarni sorsunnikuunngilagut, siuligut, Tapersersukkasi sorsukkusuttorujussuupput, naluneqanngilaq tamani. Oqaatigineqarsinnaanngilaq sorsukkusuttorujussuusut. Taamaappasit. Aalajangersimalluinnartumik pisoqarnerata kingunerisaanik nunarsuarmi aalassatsitsisoqarnikuuvoq. Tamannaqqissaarluuna qisuariarfigalugu taamatut iliortut soorunami taamatut iliornerat illuatungilerparput aamma tassuma peqataavugut sorsunnermut aallartitsisoqarnera illuatungiliiqataaffigivarput iluaninngaanniit sunniuteqarniarnikkut aatsaat angusaqarsinnaavugut avataanut inissilluta, nilliaruusaaginnaraluarutta angusaqarnavianngilagut taamaattumik sunniuteqaqataassaagut. Jens Lam eqqaamassavat, nunat tamalaat peqatigiit tassa FN-i akerliurujussuarnikuuvoq sorsukkiarnissamut. Kisianni tassa ilissi naammagivarsi ataatsimiititaliannguamik inissaqartinneqarussi. Naamik. Taava taamaattoqanngilaq. Attannguaq oqarputit taamatut. Naamerluinnaq. Tassa imaappoq sunniiniarsinnaaneq iluatungaaninngaanniit kimittunerujorujorujussuuvoq avataanut inissilluni peruusaarnerminngaanniit. Tassa Atlantikkut avannaani suleqatigiit taamaaliornikuupput avataanut inissillutik suaartaqattaaruusaarnikuupput aamma naalakkersuinikkut anguniakkat uniorlugit. Uagut taamaaliorusunngilagut. Sofia, uagut ilumoorpa Jensina? Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit paasisinnaanngilarput sooq kalaaleqatigut imaat Atlantikkut avannaani suleqatigiinnut ilaarusunnginnersoq, tassami uagut nunarput aamma savalimmiut sullipparput, uagut qallunaat sullinngilarput. Apeqqutilliisarpugut qallunaanut nunarput pillugu, nunatsinnut tunngasut, aamma akisarpaatigut, aamma oqartaqattaarpusi imaat qineqqusaartut nalaanni uagut Atlantic avannaaninngaanneertugut sunngivinnikuusugut uffa 160-inik apeqquteqarnikuuvugut allakatigut 15-it apeqqutit imaat Folketingip ataatsimiittarfianinngaanniit apeqqutiginikuuarput. Sapaatip akunneri arfineq-pingasut uanga Danmarkimi Coop taarserakku apeqquteqarpunga tallimanik, akissuteqarpunga tallimanik. Ila sulianik ulikkaarpugut. Siumukkullu uagullu Inuit Ataqatigiillu isumaqatiginngissinnaavugut sukujunnik. Kisianni ataatsimoortumik suliaqarpugut. Doris Jakobsen, Atlantikkut avannaani suleqatigiit pilersinneqanngitsuussagaluarpat arlaatigut peqquteqartumik tassa qinersisartut aalajangertussaammassuk taamatut oqaraanni. Taava qanoq iliorniarpisi Siumuminngaanniit, kikkut suleqatisseriniarpisigit? Tassa uanga ima upperinngilluinnarpara, pinngitsoorani Siumukkut isertariaqarput, isertussaapput. Uanga qularinngilluinnarpara, qinigaatitaqartariaqarput. Aamma Atlantikup avannaani suleqatigiiffik taanna ingerlaqqittariaqarpoq. Oqarnittut, kisimiinnavianngilagut savalimmiormiut peqatigalugit, taassuma saniatigut aamma kalaaleqatigut soorunami allamiikkaluarpataluunniit ima arlaatigut qulequttanik aalajangersimasunik Kalaallit Nunaat pineqartillugu suleqatigiittarnissarput tassuuna pingaaruteqarluinnarpoq kalaallit uagut sullinniaratsigit. Atlantikup avannaani suleqatigiiffimmi aammakkua suliarinikuusaat qulequttat assigiinngitsut uani allattorsimapput. Taassuma saniatigut aamma kalaallit Danmarkimi najugallit atugarisaat misissuiffigineqarnikuupput ilinniartut aamma atugarisaat, imaappoq nunat Danmarkimi qanoq amerlatigisut najugaqarnersut, qanoq amerlatigisut ilinniarsimasuunersut, angerlarsimaffilli qanoq isikkoqarnersut, sorpassuit, isumaqarpunga suliat taamaattut ingerlateqqinneqartariaqartut, isissaguma uanga sulissutigerusuppara makkua misissuisimaneri ingerlateqqissallugit timitalimmik naammassisaqarfiusumik, taakkua kalaaleqatigut Danmarkimiittut ikiorniarlugit nunatsinni aamma angerlaqqinnissaa anguniarlugu. Immaqa apeqqummut allalaartumut, allaanerulaartumut ikaarsaarutta. Namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitap sukkasuumik imaluunniit peqqissaarullugu taassuma suliarineqarnera peqqissaaruttumik naammassineqassooq. Piffissaq qanoq sivisutigisoq takorloorneqarpa, qanoq sukkatigisumik naammassisariaqarpa taanna Isumalioqatigiissitaq. Isumaqarpunga taanna namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitaq suliaq kinguarsarneqarani ingerlanneqartariaqartoq, piaartumik naammassisariaqarpoq. Taamaammat tapersersorparput uani oqariartuutigineqartoq. Tassani issiareersimasut Lars Emil Johansenikkut, Kuupik Kleistikkut, aammalu Christian Meidalikkut. Taakkua ingerlaqqittariaqarput. Tassa, taanna paasereerparput, uumminga suliami piffissaliussamiguna ujartuigaluartunga. Soorlu takorloorpisiuk eqqartuussiveqarneq pillugu isumalioqatigiissitaq ukiut qulit sinnerlugu sulivoq. Una ingerlaqqilaaruk. Ersarissaatigiinnarniarlugu uani ila namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitaq suliaq 99 procentia naammassereerpoq, 1 procentimineerannguaq kiserngoruppoq. Nutaanik inuttalissagaluarutsigu suliaq ukiumi ataatsimi kinguaattoorsinnaavoq. Taamaammat una suliaq kinguarsaqqinnagu ingerlateqqinneqarnissaa anguniarlugu tassani sulereersimasut ingerlateqqikkusukkigut. Taava eqqartuussiveqarnermut ataatsimiititaliarsuaq ukiuni qulini sulinikuuvoq. Taakkualu aamma innersuussaat isumaqarpunga politikkikkut aamma nalilersorluarlugit piaartumik suliaq ingerlateqqittariaqarigut eqqartuussiveqarnermullu tunngasut aamma nunatsinni akisussaaffigilerlugit. Jensine, Atastikkormiut qinigaatitaqassagaluarussi tuaviusaaqquniarpisigit ukua imaluunniit ukiorpaaluit ingerlaruusaassappat? Naamerluinnaq aalajangersimalluinnartumik suliakkinneqarlutik ingerlapput. Tatigilluinnarparput partiit nunatsinni tamakkerluta isumaqatigiissutigisatsinnik namminersulernissarput ilusilersorneqarpoq torersumik peqqissaartumillu. Taamaammat massakkut kinguatallappoq. Kisianni kinguatallannera isumaqanngilaq ukiorpassuit utaqqisoqassasut, taanna erseqqissaatigineqartariaqarpoq. Kisiannimi isumaqatiginiarnerit ajornakusoortorujussuit, Kuupik Kleistiminngaanniit tusareerpugut, taama Lars Emil Johanseniminngaanniit tusareerpugut. Ilissi isertitaqassagaluarussi, qallunaat taakkua nutaavissagamik Folketingimi ilaasortaasitassat tassani isumalioqatigiissitami. Aamma aallaqqaataaninngaanniit paasitsinniarnissaat, aallaqqaataaninngaanniit aallartittariaqassaaq. Naatsorsuutigilluinnarparput suliat nangittumik ingerlanneqassasut killiffimminninngaanniit. Pissutigalugu aalajangersimalluinnartumik danskit naalakkersuisuisa, kalaallillu naalakkersuisuisa, suliakkiinerisa kingunerisaanik aalajangersimasumik tunaartaqarlutik sulipput. Inuit kikkuugaluarpataluunniit sulisut, inuit apeqqutaanngillat suliap pitsaassusia apeqqutaavoq, taamaattumik kikkuugaluarpataluunniit suliamik nangitseqqittussat pinngitsoorani suliaq torersumik naammassineqassaaq. Naammassiniarneqarsinnissaanut Inuit Ataqatigiit tuaviusaarillugit statsministerimut allaaqaraluarput Venstreminngaanneersunik ilissi tapersersukkassinngilaq. Kisianni suli akisoqanngilaq, ersiutiginannginnerlugu suli piffissamik annertunerusumik utaqqinissarput Venstrekkunninngaanniit. Naamerluinnaq, qujanartumik namminersorneq pillugu apeqqutini Venstrekkut tamakkiisumik nunatsinni tapersersuisuupput, Konservativit aammalu Dansk Folkeparti kinguarsaasunut ilaalluinnartuusarput, taakkua immikkut isummersornissamut qanittuararsuusarput Dansk Folkeparti pingaartumik aamma Konservativit tassani peqataapput. Taamaattumik Socialdemokratit, Venstret, taakkumi tassaammata ajugaasussat Danmarkimi, taakkua tamarmik peqataaneratigut, peqataalluinnarneratigut suliaq nangittussaapput, taanna aarleqqutigineqassanngilaq oqareernittullu inuttat kikkuuneri qanoq ateqarneri apeqqutaanngilaq, suliap pitsaasumik naammassineqarnissaa apeqqutaavoq, Atassumminngaanniillu uagut soorunami suleqataaffigissavarput kinguarsaasoqarani naammassineqassasoq. Eva Maria, soorluuna Jensine Venstrekkunninngaanneersoq taamatut isaasalerlugu oqaatigigaa Konservativit arriitsaartitsisartut taamatut isumaqatiginninniarnermi namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitami. Aallaqqaataani aallarteqqittariaqassavisi? Konservativit kalaallinut tapersersuisorujuupput. Taanna oqaatigissavara. Taava Dansk Folkeparti taanna immikkoorluinnarpoq. Uagut nalunngilarput aamma nammineerluta aamma nalunngilaat tapersersunngilluinnarsaatigut Dansk Folkeparti. Taava taassuma saniatigut Konservativit taakku imminut partiiupput. Uagut immikkut partiiuvugut, immikkoortitussaapput taakku. Namminersorneq pillugu isumasioqatigiissitap suliaa nangissagussiuk Konservativini. Aallaqqaataani aallarteqqittariaqassava soorlu Jensinap soorlu oqarnera. Uanga nassuerutiginngilara ilisimaqqissaannginnakku. Taakku taamaalilluni taava Venstrep Konservativit suleqataa ilisimasaqarpallaanngilaq aallaqqaataaniilli aallarteqqittariaqartutut isikkoqarluni taavalu piffissamik sivisuumik suli utaqqisariaqarluta. Taamaattoqanngilluinnarpoq. Tassa, Danmarkimi partiilersuit eqqaamasariaqarparput aamma konservativt parti mikisunnguuvoq partiinut Venstrekkunnut Socialdemokratikkunnut sanilliullugu. Taamaattumik kinguarsaasoqarsinnaanissaanik konservativit sunniuteqarsinnaanerat naatsorsuutiginngilara annertoorujussuussasoq. Ataqqivaat aamma, oqanngilanga konservativit sutigut tamatigut akerliuniartuusut, kisianni taamaalioqqajaasartuupput, taanna miserratigineqarsinnaanngilaq. Taamaattumik kinguarsaasoqarnissaa aarleqqutigissallugu pissutissaqanngilaq, aap, Dansk Folkepartikkut tunuliaqutaaqataaqqissagaluarunik Folketingimut qinersinerup kingorna taakkua pissaaneqartorujussuullutik inissitaapput ajoraluartumik. Kisiannili tassa qallunaat qinersinerat taanna allatut ajornaqaaq ataqqisariaqarami iluaninngaanniit paasitinniartariaqarpagut, iluaninngaanniit peqataaffigisariaqarpagut, avataanut inissilluta suaartarusaarnerminngaanniit angusaqarnerussaaq. Ajunngilluinnarpoq Jensine, tassa piffissaq qiteqqummat, kattornaarannguaq paarlatsissagassi illit siulliunneqassuutit, taamaattumik Doris oqaaseqatsialaassavarput. Tassa uani Sisimiuni taavalu aamma Ilulissani qineqqusaarnitsinni piffissami kingullermi Atassutikkut ersarissorujussuarmik oqariartoqattaarput, ilinniarsimasut taakkua naammatsippata aatsaat namminersulissassugut imaluunniit amigaatigitillugu namminersulersinnaanngitsut. Kisianni nunaq alla namminersortoq qiviarutsigu pinngitsoorani aamma ilinniarsimasunik amigaateqartuaannarpoq. Isumaqarpunga namminersulertariaqartugut akisussaaffiillu aamma tigujartuartariaqarigut, taamaalilluta uagut aamma oqartussaaffik tamakkiisoq tiguniassagatsigu. Danmarkimi aperiartoqqaartuarnerput taanna naammanngilaq. Taassuma saniatigut aap namminersorneq tamatta isumaqatigiissutigivarput. Kisianni aamma namminersulerutta namminersulivinnissaq taanna aamma piareersartariaqarparput. Ilaatigut kinguarsaannermut tunga. Tassami aperilaartakkit, namminersulivinnissaq tassa qineqqusaarutigineqanngikkaluarpoq massakkut, kisianni taamaattoq taaneqaqattaartorujussuuvoq. Qanoq ungasitsigiva, qanoq qanitsigiva? Tassa Siumumi isigalugu. Isumaqarpunga, oqareerpunga namminersulerutta, taava namminersulivinnissaq piareersartariaqarparput, massakkut inuusuttunut isumasiuivugut, taakkualu aamma inuusuttut oqariartorput, immaqa 2020-kkut nalaanni namminersulivinnissaq piumaartoq. Isumaqarpunga aamma taanna ajunngilluinnartoq. Taassuma saniatigut qallunaat ilisimasakippallaarput nunatsinnut, taamaammat meeqqat atuarfiini nunarput ilinniartitsissutigineqartariaqarpoq oqaluttuarisaanerat, kulturerput aamma nunasiaataasimanerput. Suu, tassa taanna aamma tamanit isumaqatigineqartoq, Qallunaat Nunaanni kalaallit inuiaat pillugit paasititsiniaasoqartariaqarpoq. Sunaana tassami sunaana paasissutissaq tunniuttariaqartoq? Soorlu maannakkut piffissaq kingulleq Danmarki DR-ikkut dokumentarimik takutitsipput. Ataasiinnaq siunertaralugu ajortut, ajortut, ajortut. Taamaammat aamma upperinarsisinnaagooq taamatut tamatigut saqqummiussisarunit ajortut, ajortut. Uffa aamma illuatungaqartut. Suu. Taamaammat uagut aamma soorlu qallunaat ingammik aamma Folketingimi issiasut paasititsinissamut ila pisariaqartippagut arlaatigut tassa tunisariaqarparput oqarluta, naa, illuatungaa tassa aamma ima isikkoqarpoq. Sapinngilagut. Aningaasaliissutissamik suminngaanniissappat, Doris akipallalaarit. Tassa oqartariaqarpunga aamma massakkut qulakkeerneqarivinnikuuvoq ilumut uuliaateqartugut, apeqqutinga akilaarsinnaaviuk? Tamakkua aningaasaateqarfiliornikkut ingerlanneqartariaqartut. Namminersulivinnissarput piareersartariaqarparput soorlu massakkut namminersorneq pillugu isumalioqatigiissitami pilersitsinikuuvugut namminersornermut. Apeqqutigivara paasititsiniarnermut aningaasat Folketingi akilissavai imaluunniit taannaana apeqqutiga assut akeqqugaluariga. Namminersornermut. Kalaallit inuiaat pillugit Danmarkimut paasititsiniaanissaq eqqartorneqarpoq. Tamassi qineqqusaarutigivarsi. Isumaqarpunga Folketingimi ilaasortat aamma paasititsiniaanermut tassani ikiuutaalluinnartariaqartut nunarput namminersornerullutik oqartussanit sulisut peqatigalugit. Paasititsiniaasoqassappat Folketing akilissava? Oqareerpunga paasititsiniaaneq nunatsinninngaanniit Folketingillu suleqatigiilluni tassa Atlantikkut avannaani suleqatigiiffillu paasititsiniaaneq ingerlattariaqarpaat. Taassuma saniatigut meeqqat atuarfiini, meeqqat atuartut atuartinneqartariaqarput nunarput pillugu, kulturerput pillugu, aamma nunasiaataasimanerput pillugu. Tassa aningaasat suminngaanniissanersut akinngilat, qujanarujussuaq, taava nutaat tikilluaqqulaassavagut aamma uani paarlatsimmata, Demokraatininngaanneersoq Astrid Fleischer-Rix. Tikilluarit, taavalu Ove Thomassen. Ja. Atassumminngaanniit aamma illit tikilluarit. Qujanaq. Taavalu aamma paarlatsippoq Inuit Ataqatigiinneersoq Juliane Henningsen, tikilluarit. Taava ilassarput, Mininnguaq Kleist ingikkiartulerpoq, taassuma utaqqisaa illit aperiniarit. Qinersisartunut ilisimatitsissavarput uuma aallakaatitap naammasseriarpat, tassa nalunaaqutaq qulingiluat qaangerlugu tanneq. Pingasuninngaanniit qinersisartut qineqqusaartunut oqarasuaatikkut raatiukkut aallakaatinneqartussakkut apeqquteqarsinnaammata nalunaaqutarlu maannakkut qulingiluaqqaninngaanniit qulingiluat tungaanut oqarasuaat 36 16 66 atorlugu inniminnigisinnaapput apeqquteqarnissaminnut. Tamassi qineqqusaarutisi takoreerlugit, atuareerlugit, tusarnaareerlugillu naalagaaffiup pisussaaffiini sorpassuit qineqqusaarutigineqanngillat. Qineqqusaarnermi ersinngitsorpassuit parnaarussiveqarnissaq. Kalaallit parnaarussat Herstedvesterimiittut killilersugaanngitsumik parnaarussaasut kikkut tamakku sulissutigerusuppaat atugaannik pitsaanerusumik angusaqarnissamut. Astrid, illit siulliullutit nappaavutit. Uagut qulequtatsinni sisamani, qulequttat ilagivaat ikiaroornartumik akiuinissaq. Tassunga aamma atassuteqartorujussuupput parnaarussiveqarneq. Imatut qineqqusaaruteqaratta hashimik ikiaroornartumik una pillakkat. Oqaatigilaarlara Herstedvesterimiittut ikiaroornartulerisimasut Herstedvesterimiititaaneq ajorput. Herstedvesterimiititaasarput. Immikkunnit Herstedvesteri apeqqutiginngillat imaluunniit oqaravinuna eqqartuussiveqarneq matoqqasumik eqqartorneqanngimmat taanna tikikkiartoriga. Aap, taava uagut oqarpugut sakkortunerusumik pillarneqartariaqarput taakkua hashimik eqqussuisut. Taamaalillutalu taava aamma oqarpugut matoqqasumik soorunalimi nunatsinni parnaarussiveqartariaqarpugut. Kisianni taassuma angunissaanut suli uagut ukiut amerlasuut ingerlappata aatsaat taamatut peqalernissarput ilimagivarput. Justitsområdemi ila eqqartuussiveqarneq allallu nunatsinnut pissappata siullermik qaffassaaqqaartariaqaratta. Astrid, sooruna ilimagiinnarissi? Sulissutigivarput takusinnaagatsigu ila eqqartuussiveqarneq qanoq nunatsinni Danmarkimi assigiinngitsigisoq. Uagut nunatsinnut eqqartuussiveqarneq angerlaatissagutsigu, eqqartuussiveqarneq sutigut tamatigut, eqqartuussuinnaanngitsut illersuisut tamavimmik qaffassarneqartariaqarput, politiit assigiimmik akisaqartariaqarput, taavalu aamma eqqartuussiviit aaqqissorneqartariaqarput, Danmarkimisulli qaffasitsigilertillugit. Tamakkorpassuit aaqqeqqaartinnagit uagut nunatsinnut taakkua angerlaatissanngilagut. Takusinnaagatsigu angerlaatereerikkagut suli aamma artukkertarluta. Soorlu ilaqutariinnermi pisortaqarfik eqqarsaatigeriartigu, peqqinnissaqarfik eqqarsaatigeriartigu, tamakkua angerlaatereerikkagut suli, suliassaqartorujussuuvugut taakkunani, taamaammat utaqqilaarallarta allanut. Uwe Thomassen, Atassummiit, qanoq isumaqarfigivisigit, qanoq sukataarunniarpisigit nunatsinni matoqqasumik parnaarussiveqarnissaq kiisalu killilersugaanngitsumik parnaarussisarneq? Tassami eqqaamaneqassaaq Naalagaaffiup aningaasalersugai akisussaaffiit assigiinngitsut. Aamma Qallunaat Nunaata akisussaaffigimmat Kalaallit Nunaannut akisussaassusillutik ikaarunneqarnissaat. Taamaattumik Qallunaat Nunaata ataatarsuartut taagorneqarnera eqqortuusinnaanngilaq. Qallunaat Nunaata anaanatut akisussaaffilittut peqqissaartumik akisussaaffik tunniussunniarpoq. Taamaattumik, taamatut pineqaatissiinermut inissiinissaq soorunami tamatta soqutigaarput. Taamaattumik sulissutigineqarpisiuk? Sulissutigineqassaaq, aningaasalersorneqarnissaa qulakkeerneqassaaq, taamaattumik Qallunaat Nunaat sunnerniarneqartarpoq akisussaaffinnut nuussuinermi Kalaallit Nunaanni aningaasatigut artukkiisaqanngimmat, Kalaallit Nunaanni inooriaatsitigut atukkagut ajornerulersinneqassanngimmata. Danmark kinaveerujussuarneqarpoq siornaakkunni killilersugaanngitsumik parnaarussisarnerminnut. Mininnguaq Kleist, taanna sakkortunerpaamik immaqa illit sulissutigissagaluarpat, qinigaagaluaruit. Tassa siullermik oqaatigeqqaasara siullermik apeqquternut ila, matoqqasumik parnaarussiveqassanerluta. Uanga aajuku qineqqusaarutikka. Tassani atualaassuunga tassanngaanniit aana Oqaluttuannarit. Aap, tassa nunatsinni matoqqasumik parnaarussiveqalernissaa akiinnarsinnaanngiliuk apeqqutigaa? Aap, taama inuit pisinnaatitaaffiunik akerliuvoq. Nunatsinneersut Herstedvesterimi nassiunneqartut, tassanilu inissinneqartut, nunarput qimallugu, naak kusanaattuliorsimasut, nunarput qimallugu, ilaquttaminngaanniit, mininngaanniit pulaarneqarsinnaannginnerput taanna ajorami ilaatigut. Tassa Danmark naveerujussuarneqarpoq. Naveerujussuarneqarpoq. Qanoq iliuuseqartiginerpiuk? Matoqqasumik parnaarussivittaartariaqarpugut nunatsinni aamma taanna naalakkersuisuutigut Danmarkimi naalakkersuisullu akornanni isumaqatigiissutigineqareernikuuvoq taanna pilersinneqassasoq nunatsinni. Sunamiuna utaqqigipput? Tassa aningaasartai, taavalu aamma soorunalimi taakku ingerlaannaq aallartinneqarneq ajorput ila, sanallutik, tassami parnaarussivimmi sanallutik. Juliane, illit aamma nappaavutit, illit taanna akuersaaginnarsinnaaviuk? Utaqqerujoorluta ukua akissaqalernissaannik oqalunneq. Ja, Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartilluinnarparput kalaallit Herstedvesterimiittut angerlarlutik maani pineqaatissinneqarnersoq nangissinnaanissaa. Kisianni taamaalisinnata ilinniartitseqqiinerit pisariaqarput. Matoqqasumik parnaarussivimmi ilinniartitseqqiinerit aalajangiisuulluinnartussaapput sulisussaqartariaqarpoq. Taamaattumik Naalakkersuisut maannakkut qallunaat kalaallit isumaqatigiissutigigallagaat aamma siunniunneqarallartut tassa 2012-imi parnaarussivimmi matoqqasoq angutserlugu Inuit Ataqatigiinninngaanniit nangittumik sulissutigissavarput. Tassa taamanna piffissaliusoq taamaakkallarpoq, kisianni oqartariaqarpunga Herstedvesterimiut siornatigut Atlantic Avannaata Suleqatigiit aallartinngikkallarmata annertunerusumik sullinneqarnera annikitsuararsuuvoq. Taassuma kingorna sulinerit, misissuinerit assigiinngitsut ingerlanneqarput, katsorsaasarnerit assigiinngitsullu pilersinneqarput aammalu pitsanngorsarneqarlutik. Aamma oqarsinnaavunga Inatsisartuni eqqartorneqaqqammerpoq Herstedvesterimiut, Herstedvesterimiinnikut nunatsinnut uteraangamik, qanoruna pisartut. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassunga siunnersuummik akuerseqataavugut paaserusukkatsigu qanoq inuttut kinguneqartarpa nunami allami parnaarussaalluni oqaatsit kulturi ataqqinassuserlu tammarneqartutut iligaangata. Taamaattumik matoqqasumik parnaarussivik aap angusariaqarparput, kisianni ilinniartitseqqiinerit taakku pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Ilaatigut ukioq sinnerlugu parnaarussivimmi issiasoqartarpoq. Inoqatigut, kalaaleqatigut, tappavaniittut, puujukkat. Mininnguaq, illit taanna akuersaaginnarsinnaaviuk? Sooruna Siumukkormiut taanna sukataarussimanngikkaat? Ila Aleqa Lene Espersenilu arlaleriarluta naapinnikuupput. Aleqa Hammond. Aa, taava isumaqatigiinnikuupput. Isumaqarluta illit Aleqa. Isumaqatigiinnikuupput sanasoqassasoq parnaarussivimmi matoqqasumik. Taakku aamma inassuteqaatit eqqartuussiveqarnermut ataatsimiititaliarsuarminngaanniit inassuteqaatit amerlasuujugamik. Taava taakku piareersarneqartariaqarlutik. Imaalitsiarneq anguneqarsinnaannginnamik. Kisianni anguniarneqarput aamma sulissutigissavagut, angusariaqarpagut. Siullermik Uwe Thomassen nappaavoq immaqa oqaaseqatsiarniartoq tassunga. Ja, tassunga parnaarussiornermut tunngasut. Eqqartuussiveqarnermut tunngasut. Kriminalforsorgeqarnermut tunngasut. Tamakku eqqartortillugit nuannaajallaqaanga, aamma Siumut eqqarsariaallammat aningaasalersorneqarnissaa aamma nunatsinni nammassinnaanerput piusersiortuunersoq apeqquserlugu. Atassumminngaanniit pingaartilluinnarparput ilinniartitaanikkut kalaallit malinnaatinneqarnissaat. Taamaalilluta akisussaaffimmik tigusinnissinnaanissatsinnik piareersimalertussaagatta. Taamaattumik ilinniartitaaffiit assigiinngitsut piorsaaffissariaqarpagut nunatsinni. Eqqartuussiveqarnikkut, politeeqarnertigut, taavalu kriminalforsorgeqarnerup tungaatigut, ila anstaltsbetjent allallu tamakku piorsaavigineqarnissaat nunatsinninngaanniit Folketingi aqqutigalugu piareersarfigeqqaartariaqarpoq. Tamannalu Qallunaat Nunaanninngaanniit aningaasalersorneqartumik piareersarfigissavarput akisussaaffiit tigunnginnerani. Taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Taamaalilluta kalaallit akisussaaffik tigussavarput nammassinnaallugu. Qujanaq. Allamut saassaagut, qineqqusaartusi tamassi pinngitsoorasi tusarparput silaannaap allanngoriartornera annertuumik sammigissi. Ilisimasaqarnerulerusupput Demokraatit silaannaap allanngoriartornera sunniutigisartagaani. Inuit Ataqatigiit allaat ilisimatusarfissamik pilersitserusupput. Utoqqatserpunga, tassa ukioq 2000 massakkut 7 nallerparput, ottengulerpugut, kisianni qangalili nunatsinni piniartut nilliapput silaannaap allanngoriartorneranik eqqugaavugut, piniakkagut tammariartorput, ajornartorsiorpugut, sooruna ilisimatusarfiliortariaqartugut piniartut atugaat siulliunnagit? Tassami siullermik oqartariaqarpunga ilisimatusarfiliornissamut isuma kalaallit qulaatiinnarlugit Danmarkiminngaanniit takkunnikuuvoq. Isumaqarpunga taanna siullertut uparuarneqartariaqartoq. Aappaattut isumaqarpunga uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqariartuutigisarput unaasoq. Arfanniarneq, piniartut inuuneq, kultureqarnerput nammineq inuiattut, Ukiuni tuusintilipassuarni ingerlasimanerput illersorniarlugu Folketingimut qineqqusaarpugut. Tassa nalunngilarput piniartuunermut uumasunut illersuiniaqatigiit maannakkut nunarsuaq tamakkerlugu sukataarput. Taannalu uagut pingaarnerpaat Folketingimut iserutut suliariniarparput. Folketingimi partiit inooriaasitsinnik piniartuussutitsinnik silaannaq allanngoriartornerisa kingunerisaanik paasititsiniaaviginiarpugut aamma isumaqarpunga Danmarkimi COP 2009-mik taallugu klimatopmødeqarniarnera nunatsinninngaanniit siuttuuffigineqartariaqartoq. Isumaqarpunga naammalertoq. Ilulissat Kangerluanut nunarsuarmi politikerit uagut qulaatiinnarluta taakkunnaattaqattaarlugit qaffassaatigissappatigit qallunaat. Isumaqarpunga uagut siuttuusariaqartugut, aamma isumaqarpunga ilisimatusarneq uunga sammisariaqartoq. Qanoruna kalaallit inuiaqatigiit inooriaatsiminni piniartuussutsimik tulluussarniartut qanoq alloriaqqinniarpugut ilisimasat tassunga atortussaammata ilisimatusarneq annertusarusupparput tapersersorlugu. Demokraatit tassa silaap allanngoriartornera pillugu ilisimasaqarnerulorusuppusi. Tassa nunatsinni piniartut aalisartullu oqariartuut taava qangali paasinariinnginnamik. Paasinartorujussuugaluarpoq kisianni sunaluunniit ilisimanerorusuppisi. Sunaluunniit uppernarsarneqartariaqarami ilisimatuussutsikkut upperiinnassigiit aalisartut piniartullu oqariartuut taava silarput maannakkut ima atoruminaatsigaaq, atoruminaalliartortigaaq, allat inuuniarnitsinnut napassutaajunnaarluni. Uagut aggustimili siulliulluta Danmarkiminngaanniit siunnersuutigineqanngikkallarmat. Silap pillugu ilisimatusarfissaq Demokraatini siunnersuutigaarput aggustimili ingerlatipparput. Taamatut oqareerlunga aamma ilisimatusarfissaq taanna ilaqassooq imatut nunarsuit tamarmik, nunarsuarmi tamarminngaanniit ilisimatusarfimmik saaffiginnittarsinnaalluni susoqalersoruna imaappoq. Tassani ilisimatusarfimmiissagami aamma nutaanik ilisimasanik aallerfissaq silaannaq pillugu taavalu avatangiisit pillugit. Taakku apeqqutaasorujorujussuupput paasisat kingulliit atorlugit uagut innersuussisagut aalisartunut, piniartunut, nunatta silaannaa qanoq iliartorpa, uumasut suut nungukkiartulerpat, uumasut suut amerliartulerpat, sumilu. Taamatut kusanartumik tunngavilersorluakkanik siunnersuuteqassagutta taamaammat pinngitsoorsinnaanngilarput ilisimatusarnivik. Aamma ilisimatusarnerinnaat avataaninngaanniit pissanngillat nunarput, nunarsuarmi qitiutittariaqarparput, allanngoriartornerujussuaq nunatsinniimmat. Taamaalillutalu piniartut aalisartullu kisiisa ikiornagit. Kisianni aamma nunatsinni qanoq immaqa aqqusinniornissarput, sanaartornissarput, allanngoriartormat nuna aakkiartorluni, qanoq siunnersussallugit tassani periarfissaqarnerussagaluarpugut. Mininnguaq qineqqusaarutitsinni aamma ilaatigut aamma silap allanngoriartornera pivarsi allaat qalasersuaq angullugu, qalasersuup allanngoriartornera, sermerukkiartornera, nuna avuna ingerlavigineqarsinnaanera allaat eqqaallugu kisianni nunatsinni eqqugaasuviit taakkua qalasersuarminngaanniit pingaarnerunnginnamik. Tamatta eqqugaasussaagut, kisianni aamma eqqaamasariaqarpoq pissutsit allanngoriartoraangamik, taava periarfissat nutaat puttussuuttarput, nuisarput. Taakku atorluarniarneqartariaqarput. Siulliunneqartariaqannginnamik inuit maani najugallit. Aap, taakku ataatsikkumut taakku ingerlasinnaapput. Imaanngilaq uku kisimik sammigukku taava uku sammisinnaanngikkippat aamma. Piseqatigineqarsinnaanngilarmi ukiuni kingullerni marlunnguit pingasunnguit ingerlanerinnaani avatitsinni soqutiginninneq nunarsuup kiatsikkiartornerani atasumik. Inuit naggueqatigut aamma nunaqqatigut, qangarsuarli qangaaniilli nilliapput, nilliapput, aatsaat soorlu eqeertusi ilissi qineqqusaarutigilerlugulu allaat. Tassa siullermik oqassuunga Inatsisartuni sulinitsinni taanna eqqumaffigeqqullugu oqallissaarisarnikuuvugut ukiut qassimatumik siorna pinerput. Kisianni oqartariaqarpunga Inuit Ataqatigiit maani qineqqusaarnermut Folketingimi aalisartut piniartullu partiia suleqatigaarput alloqassaaqatigaarput oqarluta inuiaat uumassusilinnik tunngavillit illersorneqartariaqarput naqisimaneqassanngillat. Taamaattumik oqartoqarsinnaavoq silarsuarmi nunarsuarmi issittunut soqutiginninneq taama annertutigisillugu atorluartariaqarparput. Suliassaq tassaniippoq annertoorujussuaq aamma nuna tamalaat suleqatiserisariaqarpugut oqarluta piniartut aalisartut arfanniat illersorniarpagut suleqatiseralugillu. Taamaattumik aamma una oqaatigerusuppara qineqqusaarnerup nalaani Atassumminngaanniit oqariartuutigineqartoq sooruna IWC pisariaqartoq. Nammineq aalajangiinnarsinnaannginnatsigit arfattassagut taamaattoqannginnami. Suna niuerniutigisariaqarpisiuk taava tassami. Tassami inissaqartut. Tassami eqqortoq unaagami nunarsuarmi illersuiniaqatigiit nukittoraluttuinnarput, taamaattumik uagut Kalaallit ataatsimoortariaqarpugut, arfanniartortagut, aalisartupiniartut illersorniarlugit. Tassaniittoruna ilumoortoq, IWC pinngitsoorneqarsinnaanngilaq aamma anguniarparput nunatta taasisinnaatitaqarluni tassani aallartitaqalernissaa. Tassa partiit aamma tamarmiullutik una nuna tamalaat akornanni kattuffissuarni aallartitaqarfinni naalagaaffiup aallartitaqarfiini kalaallinik issiasoqartariaqartoq soorlu FN-imi arfanniaq pillugu aamma ataatsimiititaliarsuup suna pilliutiginiarpisiuk taava? Qallunaat inissamik tunisiniaruni taava suna pilliutigissavisiuk? Illit Aatannguaq nappaassavarput. Nalunngilarput FN-imi soorunami issiatitaqarsinnaalluta. Massakkut aatsaaginnaruna oqaravit, sooruna qangarsuarli aalisartut piniartullu oqaluttut sila allanngoriartornerat sooruna soqutigisimanngikkissi. Uagut Demokraatininngaanniit taanna nunatsinni qanoq iliuuseqarfigisimasinnaagigaluarparput Naalakkersuisut Demokraatit tusarnaarsimagaluarpatigit. Ukiut arlallit matuma siornatigut ujartulerparput nammineq nunatsinni pinngortitaleriffitta aningaasanik amerlanernik tunniunneqarnissaa misissuinissamut ingerlatsiniassagamik Kujataani Tunumi Avannaanilu, kisianni taamaattoqanngisaannarpoq. Ukiut arlallit matuma siornali pinngortitaleriffik aningaasanik tunniunneqarsimagaluaruni misissuilluarnerulluni aallartereersimassagaluarpoq, taamaalilluni immaqa massakkut kataappallaarsimasanngikkaluarluta. Piffissaq ingerlapallattorujussuuvoq, immaqa apeqqummut allamut. Uagut akitinnginnatsigu silap allanngoriartornerani tunngatillugu Atassumminngaanniit Venstre, taamatut inissisimanera Qallunaat Nunaanni Folketingimi, sutigut nunat avallarli suliaqatigiiffiit peqatiginngikkaluarlugu sutigut nunatsinni silap allanngoriartornera sunniutai, imalu inuit eqqugaat pillugit Venstre qanoq kiminniassavisigit suleqateqaqqullugit, imaluunniit suliniuteqaqqullugit? Takuuk, qujanaq taanna periarfissikkamma. Aamma Atassut Folketingimut iseruni sulissutigissavaa silaannaap allanngoriartornera. Kalaallinut sutigut iluaqutaasinnaaneq ajoqutaasinnaanerlu annertusarneqassasoq. Ilisimatusarfiit aallartisarniarneqartussat kalaallit eqqummaarfigeqqissaartariaqarparput aalisartortatta piniartortattalu atuagaq qanoq eqquippat. Kalaallit piniartut aalisartullu nunarsuarmut periarfissarisinnaasai niuernikkut kalaallisut kulturerutsigu nunarsuarmut avamut nittarsaasinnaanitsinnut periarfissaq atorluartariaqarpugut. Taamaattumik Atassut nalunngilaa aamma Siumukkut nalunngilaat Venstrekkut naalakkersuisutaraangata qungujulaarnerusartut illuatungaaniilli ajornakusoornerusartut. Taamaattumik kalaallit Den Nordatlantiske Gruppe sulinera soorunami apeqqusertaqarpoq, misissusitsinerit amerlasuut pisimapput, aap, kisiannimi kalaallit nunatsinni najugaqartut qanimut sullippaguit Qallunaat Nunaanni misissusitsinerit ingerlapput. Taamaattumik Nordatlantisk Gruppe Naalakkersuisuni Qallunaat Nunaanni illuatungiliutiinnerani qaaqquarput aamma suleqatigisinnaavarput. Taamaalilluni Kalaallit Nunaannut pitsaanerusumik angusaqarniassagatta. Mininnguaq tulliuvoq. Tassunga oqaatigisariaqarpara ukiuni kingulliini pingasuni Selvstyrekommissionimi sulineq namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitami sulineq annertooq aallunneqarsimavoq Nordatlantisk Gruppemi. Taavalu aamma Retsvæsenskommission ingerlanikuuvoq. Oqarnikuuvusi uanga Nordatlantisk Gruppemi angusaqarnikuunngitsugut. Taamaakkaluartoq oqarpusi massakkut Venstre ataani angusagut annertoorujussuusut. Ila taakku ataqatigiinngillat. Akipallalaarniaruk, Uwe. Tassa unaana erseqqissarneraga. Den Nordatlantiske Gruppemi misissuisitsinerpassuusi Qallunaat Nunaanniipput, uagut Atassummi kalaallit qanimut suleqatigilluinnarsuit Folketingimi sulerusuppugut, tassalu aqqutissarput. Aamma Siumup nalunngilaa, Siumukkut nalunngilaat Venstrekkut naalakkersuisutaqaraangata nunatsinni pitsaanerusumik angusaqartartugut. Taamaattumik taanna immikkoortinneqassaaq. Juliane tulliuvoq. Tassami soormiuna Venstre naalakkersuisuutitaqarluni, soormiuna Konservativit naalakkersuisuugallarmata kalaallit qulaatiinnarlugit nuimasorpassuit tikeraartinneqartut, sooruna suleqatiserineqanngitsugut, sooruna klimatopmøde, tassa nunarsuaq tamakkerlugu politikerit nuimanerpaat katersuunneqalerpata, sooruna kalaallit suleqatiserineqanngitsut, uffalu nunarsuarmi silaannaap allanngoriartornerat kinguneri maaniittut uagut misigigigut sooruna. Taanna illersorneqarsinnaanngilaq, taamaattumik uagut oqartugut aaqqissuussanerit tamakku siuttuuffiginiarpagut Folketingimi oqaluuserisagut aalajangerniarpagut, nalunnginnatsigu ataatsimoorluta nukittunerusussaavugut, nunatta nipaa ersarinnerusussaavoq. Tassa uagut Konservativininngaanniit, illit Demokraatineerputit. Demokraatininngaanniit. Tassami Konservativininngaanniit Connie Hedegaard oqaloqatigisartorujussuuarput. silap pissusaa pillugu taannami avatangiisinut nalunngisaqartorujussuummat tusaamaneqarluarlunilu. Taassuma aamma innersortarpaatigut uagullu aamma innersortarpagut. Imaappoq tassani suleqatigiinnerput aallartereerpoq. Kisiannili misissuinerit, aatsaaginnaq Nordatlantisk Gruppip eqqaasai. Atuarsimavakka taanna, massakkut quppersagannguaq tigusinnaasarput. Uagut Demokraatininngaanniit suulluunniit misissugaasimasut eqqortumik tunngaveqarpata misissuinerit. Assorujussuaq tikilluaqqusarpagut. Atorusuppagullu aamma qujanaqaaq ilissi taamatut misissuisimagassi. Kisiannili aajuna uanga ujartugara. Taamatut misissuereerussi suna taava alloriarnerussava. Nordatlantisk Gruppe nalunngilara sulisoqartorujussuuvoq arfineq-marlunut sulisoqarpoq inuit pingasuinnaat. Sulisussaaneqannguarasi soorunami misissuinerit taakku sumut atorniarpisigit. Uagut qujaruppagut misissuereersimagassi kisiannili avinngarullusi Folketingip iluani suliniarnersi. Taanna uagut peqataaffigisinnaanngilarput Demokraatini. Iluarineruarput Konservativinik atsioqateqarluta suleqateqarsinnaanerput taakkua aamma ikiorluta tusaaniartassamik Naalakkersuisunullu qaninnerutilluta. Tassalu sila pillugu oqallinneq oqangajappunga. Demokraatininngaanneeravit Astrid, siusinnerusukkut tassa Demokraatit aamma isumaa unaasimavoq, naalagaaffeqatigiittuarnissaq, EU-mullu qanillattulaarnissaq, allaat misissuerusunnikuuarsi ilumut Kalaallit Nunaat kingumut EU-mi ilaasortanngoqqissinnaanersoq taanna. Ataatsimilluunniit taanna toqqorsimaneqassanngilaq. Takoriassagissimik suukkuulluunniit namminiilivinnissamut, namminersornissamut isumaqataalluni. Namminiilivissagutta tassa kalaallit mattulluta kisitta ilaa putunnguatsinniissasugut. Taanna ullumikkut peqqinnanngilaq. Takoriassagisi USA, Mexico, Canadalu aamma suleqatigiipput. Asiami nunat suleqatigiipput. Europami nunat suleqatigiipput. Taava qanoq uagut mattulluta kisitta namminiilivikkutta sulisinnaanngilagut. Aap, mattussinnaavugut kisianni sumiluunniit nunarsuarni nunannguanilu takutinneqartuarpoq, akilersinnaajuarpoq suleqatigiinneq. Taamaammat uagut oqarputit namminiilivinnissamut uagut alloriarusussimanngikkaluartugut. Suulluunniit assakaallutik ingerlapput. Taamaammat taama uagut iluaraarput ukiuni tulliuttuni qaquguussagaluarnersoq namminiilivinnissarput. Ajunngilaq kisianni aamma EU-mi misissuititserusukkaluarpugut massakkumita qanoq uagut massakkut OLT-mi ila ilaasortaavugut. Kisiannili nutsugassaraluagut immaqa ikiortissaraluarpassuugut EU-minngaanniit ammaanneqarneq ajorput, misissorneqarnikuunngillat, unnialu taama aningaasat tassaniittut katersorsinnaasaraluagut, atorsinnaasaraluagut nunatsinni amerlatigisut. Taama misissuititserusuppugut oqarnittut. Aap. EU-mut ullumikkut ilaasortaaneq sukkummita akilersinnaava, sukkummita akilersinnaanngila, taava nunatta nammineq inuisa aalajangerumaarpaat paasilluarunikku. Ilumut ilaasortaalissuugut, imaluunniit ilaasortaassagut, imaluunniit sumut ilaasortaassuugut. Minikua Kleist, Astrid oqarneratut tassa sunaluunniit ineriartorput isummat aamma allanngorsinnaasarput. Imaappa saamerliuneruniartusi ilissi aamma taamatut eqqarsarsinnaasusi? EU eqqarsaatigissagutsigit. Uagut massakkut Danmark ataaniippugut, naalagaaffeqatigiippugut, uagut naalagaaffiunngilagut. EU-mi ilaasortaasarput naalagaaffiit. Uagut massakkut EU-mi ilannguttussaasugut Danmark ataaniissagaluarpugut. Europa-Parlamentimi kisianni ilaasortaanngilagut. Oqalulaarlanga. Europa-Parlamentimi ilaasortaatitaqartussaasugut, annerpaamik ataatsimik ilaasortaatitaqassuugut. Tassani ilaasortaasut katillugit immaqa 800 missaanniipput. Qanoq ililluta soqutigisagut illersussavagut ataaseq sinnerillu aajuku 800. Europa ministerrådimi ilaasortaatitaqarnavianngilagut. Soqutigisakka saqqummiunniaraangatsigit, taava aatsaat Danmarkikkoorlugu saqqummiunneqarsinnaassapput. Aatsaat naalagaaffinngorutta taakku eqqarsaatigineqalersinnaassaaq EU-mi ilaasortanngornissaq imaluunniit naamik. Uanga nammineq isumaqarpunga aamma naalagaaffinngoraluaruttaluunniit taava EU-mi ilaasortanngussasut kisianni kitaani tassa Amerikkamut, Canadamut, Mexico tamakku qiviassagigut. Naatsuararsuarmi immaqa akiteriarlusi, EU aappi naamik? Tassa naamik maannakkuugallartoq. Kisianni isumaqarpunga Issittormioqatigut naggueqatigut suleqatissarpassuugut aamakorpassuit Skandinaviami Europamut taamaallaat qinnguserluta pigaluarutta angusassaqangaanngilagut kitaanut naggueqatitsinnut suleqatiginninnissaq taanna takorloorsinnaasariaqarparput aamma sulissutigisariaqarparput. Atassutikormiut EU-mut qanippaat? Ukiuni makkunani. Ukiorpassuarni ilisimaneqarpoq tamanna Atassut qanoq inissisimaffigisarneraa. Nuanneqaaq nunarsuarmiut ataatsimooraluartuinnarneranni aamma Kalaallit Nunaat taamatut inissinnissaanik oqariartuuteqartunik nipangertoqarmat. Tassami Kalaallit Nunaat massakkut pisuussutitsinni uumaatsunik imminut naammassinnaasutut niparratigisatsinnik massakkut kuultisiorput qanoq inissilluni takusinnaavarput. Taamaattumik mianersortariaqarpugut, taamaattumik nunarsuarmi suleqateqarsinnaanissarput ammajuaannartariaqarpoq qanorluunniit namminiilivitsigigaluarutta. Aatsitassat tikilluarpallaaqimmata ila massakkut piffissaarutilivikkatta. Aatsitassat tungaatigut qineqqusaarutigineqartunut ilaavoq kalaallit aamma iluanaaruteqarsinnaasariaqartut, naak inatsimmi pisinnaatitaaffeqalaareeraluartut. Taanna immikkut qanoq oqaaseqarfigisariaqarpa, Minik-nguaq siulliuvoq? Tassa nunatsinni namminersorneq nunatsinni eqqunneqassappat tassa innuttaasut akueriuunikkit. Taava nunatsinni inatsisiliorsinnaatitaaneq aatsitassat tungaatigut uagut tigussavarput. Taamaalilluta sukateriilersinnaalissuugut. Kisianni aatsaat namminersorneq nunatsinni eqqunneqarpat. Massakkut inatsisiliorsinnaatitaaneq aatsitassat tungaatigut Danmarkimi inissisimavoq. Taanna tigugutsigu, taanna anguniarsarivarput. Inatsit pioreersoq, råstofloven, qallunaatoorluinnarlugu. Taanna peertariaqarpoq. Paragraf 32 stykke 2 naapertorlugu innuttaasut pisinnaatitaaffeqarput killilimmik. Iluanaaruteqaqqusaanngillat. Pitsaanerusariaqarpoq. Astrid, aamma illit nappaavutit. Namminersulivinnissamut ataatsimiititaliarsuup. Taanna suli naammassivinngikkaluartoq kisianni uagut Demokraatini paasisavut naapertorlugit uuliamik nassaartoqaraluartoq siullermik 75 millionit nunatsinnut. Taava isertitat tullii Danmarkilu avittassuavut 50-50-erlugu ila affaa Danmarkimut affaa uagutsinnut. Taava 6,4 milliarder angugutsigit. Taava 3,2 milliarder taakku utertereersimassuagut ila affaajunnaassapput. Taamanimullu taava isumaqatigiissusiliussaagut. Taava massakkut qanoq iliorniarpagut. Demokraatit aamma anguniarpagut ukiuni aggersuni uuliamik nassaarutta. Massakkumila meeraavugullu nassaalersut suli nassaartoqanngilaq. Taamaammat nassaartoqarpat, taamatut avittaqattaariarlutigit taava isumaqatigiissuteqarniarsarissuugut qanoq iliussuugut kisianni nunatta piit, nuna uuliaagaluarpat, kuultiugaluarpat, allaannaagaluarpalluunniit uagut namminneq oqaasissaqartitaalernissarput aamma Demokraatini ujartarpoq. Uwe, illit Atassumminngaanniit qanoq taanna isummerfigisiuk? Tassa taassumik isumaqatigilluinnarpugut tamatta partiit tamatta aamma nuanneqaaq ippassaq ilisarititsinermi isumaqatigilluinnarpugut namminersorneq eqqunneqassasut partiit tamarmiullu isumaqataaffigaarput. Råstoflov taanna kalaallit namminneq pisuussutitsinnut uumaatsunut tamatta Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaanni najugaqartut annerpaamik iluanaarsinnaanerat qulakkeertaraarput, kalaallit piginnittussaasinnaanera taanna qulakkeertaraarparput, Kalaallit Nunatsinni siunissami aningaasaqarnitsinni nappatissatut isigigutsigu, taamaattumik pissusissamisoorpoq tamakkiit annerpaaq pisinnaanissaa qulakkiissagatsigu. Qineqqusaarnissinni suli oqaasissarpassuaqartusi qularnanngilaq maannakkut piffissaarutileratta piffissaq kingullerpaaq atorlugu aallartikkatta, arlalitsinnut apeqqutigisarput, ilissinnut apeqqutigissavarput naggasiullugu. Juliane, maannamut qineqqusaarnissinni kina illit partiirigisanninngaanniit qineqqusaarluarnerpaajuva? Aam. Uani taasinnaassagaluarama asuki. Kisianni isumaqarpunga Siumuminngaanniit Mininnguaq Kleist maannamut sassarlaatut isumaqarpunga takutitsilluartoq. Tunngavilersorluakkanik oqariartuutinik saqqummiussisartoq. Mininnguaq, immaqa soorlu isumaqatigiissimannguatsiarsuit taassagit imaluunniit qanoq? Naa, angalaqatiginikuuvugut Sisimiuni aamma Ilulissani aamma tassani Juliane takunikuuara qineqqusaartoq taama kusaginikuuara assut taamatut pissusilersornera aamma tunngavilersuusiortarnera taamatut uanga Juliane aamma toqqassavara. Astrid, illit qineqqusaaqatinni kina qineqqusaarluartutit? Marlunnik taasaqarsinnaavara. Uangalu assut ataasiinnarmik taasaqassuunga allatut ajornaqaaq. Assut inequgalugu pikkorinngisarpara Juliane. Oqallorissorujussuugami taavalu aamma allatut imatut ila puffattorsuulluni, kamattorsuulluni imaat. Tassami inuppalaartumik saqqummiussisarnera assut kusagivara. Uwe, illit? Soorunami Jensina aallartikkatta oqarpoq. Kisianni Atassumminngaanniit atorlugu imaluunniit uppertitsinut atorlugu piviusullu aallaavigalugu qineqqusaaratta. Taamaattumik Atassut taasinnaasuugaluarukku qujanassagaluarpoq kisianni Siumukkormiut aamma nersorumagukku oqarmata tamatta partiit isumaqatigiittut namminersulerneq eqqutissagipput. Taamaalilluta ullumikkut qineqqusaarneq Folketingimut qinigassanngortinut qineqqusaartinnut siulleq naammassinialerparput. Aqaguagu qineqqusaartinerit aappaat ingerlatissavarput. Unnuk manna maani isersimasugut aammalu siuliani isersimasut tamaasa qutsavigaagut, aqaguagu takoqqissaagut.